Since the first day we walked the earth, it's time to redefine a woman's worth where there's love. We don't know what we're capable of. Koesje, nee. Watch my mother as a little girl. Easily carried the weight of the world. At Goed least zo. I Goed zo. for me she'd Goed zo. Zo is ze braaf, hè? Zo is mijn vrouwtje braaf, hè? Nou, can't take ja. Feeling everything now I'm alive. If you ask me to walk through fire, I'll try. I'll try. I'll try. A woman's gonna try. I'll bend, but I won't break. Claudie, Even waarschuw after jouw I dame. make mistakes, I'll try. I'll try. I'll try. A woman's gonna try. Ik ben dol op haar. We zijn dol op elkaar. Het is toch prachtig, zo'n koe in huis. Het is echt een van de liefste dieren die er bestaan, koeien. Eerlijk waar. Er zit geen kwaad in. Nou, hoe lang heeft hem dan al? 4 maanden. 4 maanden. Het is nog een kalf. Ze is ook nog aan de fles. Maar ze blijft gewoon in huis, hoor. Er moet wel een nieuwe vloer in de keuken, want die is niet zo best meer. Dus daar zakt ze straks doorheen als ze 400 kilo is. Maar nee, ze blijft gewoon in huis. Ja, hè? Ja. Maar dan heeft ze oors maar ja, smoek kemmeke. En dan heeft ze dus een beest van 400 kilo hierin. Ja, nou ja, dat is 400 kilo warmte. Daar hoef ik geen hout voor te stoken. Dat straalt zij wel af. Nou, dan lees ik zij even te koersen, jongens. Maar mijn koe. Dus het is een beetje een knuffelbeer. Ja, absoluut. Het is ben enorm knuffelig, hoor, koeien. Het is het meest onderschatte dier wat er is. Ze zijn enig als huisdier. Ik zou nooit weer anders willen. Nee? Nee. En ze is heel leuk met de katten en met de honden. Het is gewoon een vreselijk sociaal dier. Je ziet, dit eten meer dus elke dag op, hè, dit soort dieren. Dat is toch vreselijk? Hoefolle bisten hast je? Heel veel. Dus zo alles met de kippen en de haan en de ganzen en de einden. Dan zo zit ik wel op 300 of 400 of zo. Maar in ieder geval nou, 11 peerden, 5 varkens, 400. Loki is ontsnapt. Loki, hoe heb je dat gedaan? Loki! Feel me breathing now alive. If you ask me to walk through fire, I'll try. I'll try. I'll try. A woman's gonna try. I'll bend, but I won't break. Even after I make mistakes, I'll try. I'll try. I'll try. A woman's gonna try. As long as there's love, I'll try. As long as there's love, I'll try. I'll try. Whatever goes, you know. That you Het is wel bikkelen, zeker, of net? Huh? Hier, op dit plak. Zo je. Ja, dat is allemaal niet zo makkelijk. Nee, is het een hut bestaan? Jawel, het is wel hard. Het is wel. Het is hard werk hoor. Nou, ik ben, 's ochtends ben ik wel eerst wel wat 2, 3 uur met de peerden bezig. Alles te verzorgen, te voeren, stallen klaarmaken voor de nacht. Nou ja, buiten de beesten natuurlijk alles voeren. Eerst de boel allemaal ontdooien, want het is allemaal bevroren in de winter. Nou, en dan ga ik aan het werk. Of het een of het ander, of naar een peert, of schilder of schrijven. En dan voor donker moet alles weer binnen. Dus dan begint het werk weer opnieuw. Nou, en dan steek ik de kachel aan. En dan is het tijd voor mij. En wat was dan? Ja, mij is ook schilderen. Ja. Ik haw gjin telefyzje, dus en gjin radio en gjin cd-spelers. Dus meastal skilderje, skrive, faak 's avonds skrive, fyn ik wol prettich. Wat skriuwst dan? Ik skriuw boeken, sprookjesboeken. Sprookjes? Ja, ek. It is hjir toch in sprookje. Kom, Suus, Kom, kom, nei binnen.